chigiri guru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge nekius egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire nikiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 gucya igoro. Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyo muchukisi mkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimiaisano neiseto nemerongitano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimiaisano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, Obuansu, Gusii. Omurubuli okubwatia nigo kurigereriwa nebigori byonsi. Omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakabolya omwana bwenguko ngaye eyo menyete nga lero unabale mangaye omwana bwenguko gatebya omwana bwembe bangaye no menyete nga baito ochetunde baba ngaye tengakelitoke moiwe nanda ono monchu murigereria ase mukubiyego nigo na iranire wekenseme ya mangaga ari komera nabaga kanto bato muruburiyo eta togakwana igoro yo Oboamate Obuya nabwo na maskani buna abana bakina buna abantu bamenyete umuguzi buna meta muna abantu bande nabo igo amarieta ari agwento korokugati ya abantu bagante ibuna erieta omoko ndiri rieta ligiya asokoro komuntu rebanyomerete mumuro banyomerete no nomoko oyo moko yona sengenjona na kante chiombe agante bondo ikorokana ari asengeri nyomete kurusa nkeri umuga konyomete kurwa bamurabo mucyoria baise kosoza batu mucyoria muri korokana no mokone oyo moko yone omoko bagante ine njere mubono yo gutarokia maskani yamaya ngati yari twakwanete na mokao kwa moroka Rose mukao kwa moroka Vivian mukao kwa moroka ose marieta yega ya oyo muswati onyarebe tali mangana ngati yari tokurigera umonchu murigeria genda gutubotya wetensemerie mtandao ya Facebook Ndizi TV News Digital na boigensemeria YouTube tonyara buna Ndizi TV News bali motengerete TV boigo ase namba ya SMS ya screen ya ogabu na bokunyara gosanga na intwe oborie omente gosorusi ayonsi nanchira sike Gusii na nasumuro buri yo Ching'Igekero chumo Gusii ase birega nande nimbwa tomogene olitwengene kibagene bali wanstu ngene warobu aso mukubyo eta no tore na warobu gaiga andak na bukunyire muri Ndizi TV na kiguru kwa serita na tetenga litane ku Kennedy Mamanyi Bosire se itoigega kare gochia isecha ali mwabugonko Bosire galenge oyo bwabuga abugo nyamoko bugonko barare bararunya kundi
moraria ngakieria twakwana nabo twateba ng'a oboiri obuya ne chimbebe omogusii atete eriegera abantu ko bamenyeta mo batwara oboiri obuya Batwara oboiri obuya. Bwatira abo. Omong'anto nyererieta? Samarieta omuraria n'abarigeria bari murigetie naratengero ku Josephine Mura. Musubati bonyego korubusinange. Omugambi, omwana w'omugambi ore ngo mugati y'abakoroni. Abakoroni sera nubusyo nyego. Ogambe tere tunungubo. Onyego yo garengo yo nyabate. Nyabate no yo mabu, mabu no yo mayaka. Mayaka no yo sinange. Gochimoino. Inkagoru goja bogetutu. Ogorire gochia. Ogaka nuchiombe. Omugako okorokwa Samuel Nyang'aukianga. Nyang'aukianga kengo no yo nyaega no yo botero. Gwatera mugako othuri kumuruka Samuel. Oyakuru kutatu minto. Okumuruka dadi. No komogombi tadi. Aye ya sayo. Tadi ane komoroka naye kenyoronge manyete bo. Dadi egwachire. Sengeje na nyo. Ono omwana wamuruka dadi. Ago komoro. Sengeje yo komogombi nande sengeje mwajete. Ke musio moraria igakumoroka kenyanga oya. Kai dadi. Tali mangana abana enoro. Tukulingo bole. Ale ora kumburuka iko. Asante karibu sana. Ndo tumutene bwensemeyega asege bintu byekoro bigotoke museum. Andaka na ukenyeri muligerio Ndizi TV nikikoro. Samarita nguru kwa George Nyakundi, omwana wa George Nyakundi. Sokoro yana kuru kwa Joseph Wonsongo, Kongo Chuma still going. Omurwani orenge, ale gokorege esegisonge gekoro kuna wrestling, erole ko iroboko ochikurwane segi, ekaraba murabachiro mu murari bambo. Umwano Michira no Gatumba abu naba abachikorolia omukungu kabero isera kwa hivyo mwako yateba na ereno oyo Nyakundi lakini ere ngina no mundu orenge makomo kolio mu maukorolio mu koro kabisa mugo isera omukungu kabere na yende to kubwati go chigoro kabisa abachikoroli banyawoke oyoro mukungu kabero Gusii abakioni bazaba sweta manga nyakobikondo. Okay, asante sana. Monchu muligire bono buno kwegulego abungati yabagento gusangana barobu igotore mase mukuru chinsemo chia manga aiga no tole ase nyumba yegekero aiga no tokomera nabagaka tomera nabangina twasanga twagayana umuntu ubuke Gusii twanyobeka buno bwendete biri ni mutamanye tumonchu muligeria wetera Ndizi TV twakoretere masa yemo ikero tokobwatana nabagaka abaiga babwa tubumanyi bweke Gusii bosire no yo mubwa bwatane bari babete bakurike gitabu bweke Gusii ose dictionary endabasi ere amo nakobwatana na machogu na GK machogu bakarika ikwirende yiga endabasi yiga igo bano hoterenere kaiga nabwatu umanyi obunge engane twatigerete nchira tugateye go ikatunyeta buke tumanye amaskania no Oboamate mborubi ekero bona abantu bameta sawamo toigwa oyongoro kwaro muigwa oyongoro kwarega oyoro amarieta ya mango mwaka busire Nibyo. Omwana omusubati ominto. Omwana omusubati ominto Igonko muruko muigwa. Omwana omusubati ominto incho oyo omusubati ominto omwana oye no muigwane. Omuigwa. Nonye no murugione. Nabako muruko muigwa. Mukana ako muruko muigwa. Nkia kurukeru omuigwa. Ekero amangana ari gokonga. Amangana chikugambu mumura usino mumurole usino musubati. Otakobaiga akibono gwakoraiga mama chariga rugendo rutiroriruya. Otwaro mutwa mokongo. Asike usio oyo ule kurangiriwe iri omweli okucha gukwana nere. Ngina Rome asike songo limu. Mumuromo abongina. Mumuromo abongina. Njengo muigwa. Umuigwa nukam. Muruka mame. Umuntu kabiri gatatu oturukanga ngina Rome. Umuntu kabiri. Umuntu wese. Oidango yaye bona. Oli gari ngina Rome oyo. Anko yaye. Anko yaye nera ngina Rome. Nyakundi. Okay, ono tiatu iri natuli. Aso musbati. Oyo musbati ominto. Oyo musbati omino. Abana baye. Oli no mwana oye. Nti onko muruko muigwa. Erondo kamame. Ase yesongo na kyakoroka. Matano anko. Esongo Anko, namurangiri yanko. Aya numurangiri yanko.
oigwete matano anko egesongo mate gechitera baruri kigacha ne train kigacha kigaika Gusii geitu Ching'Igekero cheitu njiabwata marietayo lakini egesongo egotebana matano anko matano anko lakini bonsi ni chianko lakini bonsi ni chianko ayabona boko murokanko ese egesongo no otebe yango niuka turatana nanga igale omwana yango ya Asiso. Korua siso usakora sinako. Oikobeke patano ose matano ese egesongo matano korusa chianti chiao patano ese korusa boiso boiso na patano ankos na matano ankos korusobo your mother lakini bono itwekera tukukwana sikipsi elietalia rengo mame oyo mame ayo koko ayibona kumuruka mame oyo mame yako yane korusense mo ya mama ya baba sore koru babo ngibolete bamura bamwa bonsi nabo ngoruka mame na bamura bamwa bonsi bamwa botato mu ngibolete igonko baruka tata moke nabo monene ko tata bonsi pi baguru tata moke elieta tata wikaribo bamura bamwabo tato mino igo inche bono tata tu ateba liringa tata tako bumini okay igo bono tu atebuna tata bono bamura bamwabo igo mbwende kubarukana ki tata moke aba tata moke bonsi tata moke na bamura bamwabo mama aba mame oyo mame onye karo yo watebo yo mame oyo mame oyo tata moke igega na takato taba utsabuneke mame na tata moke kego rabange ntomanyeti na sabange mama itena mame ningo na tata moke ningo igo monchi bolo bono ko igurega tata moke mbamura bamwabo tatu mino mame bamwabo aru makomoke biya sana ta na wa na kyuraro ke bamura bamwabo mamumino bamura bamwabo mamumino na bwa mama aba mame na basubate bamwabo mama bani chianti aba makomoke asenge jongo soka bali bagenda bona baguruka aba mame nabangi na baba mame abunguruka aba mame na baro okay kai tuno murgeri ubwatire ngane ne njonjo degina ndi twalgo gete bagale ndi twalgo te bomuraria nga wono mwana uyo gakongi tari kuigwa ukire gotebuna abaiburi ne amate okwaneirwe osino kunywa mata gete kunywa makuru asigite bantu batale kunywa makuru ba mukaneri tatageti kuigwa ngina romo kurangire ina romocha omwikaranzi oigwe kini kikiaye igenda komote Gusii na kimanu ya bakora tako gituma ekagera karokwa umuigwo ukoigwe kya ngina roma mate umuigwa ukoigwa oikira no nyembo no nyokoru marangiribu asa mangana tegere togotuma muna ukanye muigwa na ukanji muigwa tako genda njiri muigwa to koraiga pas kogotuma na bona igurya ikino musino ale gukorera bunga bono gwatumane igurya nigeta kunyengeta konyo akarukubo naende kumaite Gusii muigwa tari gwako muigwa toi gwako wa dango uchi gwako muigwa ngo watenge chwa mako na maine na maine onye to korenga tinga tai maine endo wako konyagera bali mwana muskati aina maskani alenge na maskani alenge tora kwani ndakiende kiale kwa gero muigwa atai gwako nabangina rume kiagwa lakini gento kugutuma yakanje kyankune tinda mwaka lakini ayamana ko tika to tengejwa ninki yako gero muigwa tarengi gwakwa karata tebya ono ana mangana anyumba ime omanyete omusuwati kana liro mwana nabara abe mwana uyo tari ayo muigure mokao na bana nyoro mwana utayigure nabe kunyarikana ikobo nonye aye no yuminto umwana uria oiburwa abara betimbo atimanyenganere
njengo Mwana mwaka okene bulipinga umwana ulitingwa atimaningane. Umwana kaiboiru na mokamu muruminto. Umwana uli nabanya tingwa atimaningane. Lakini umwana uiboiru na musubati uminto. Imbo atamanyingane. Ne okoraki. amanyingara naro. Ikia musubati uminto. Ona bagusiba kaira bakabiki gentekenga uyu mwana uiboiru na mumura ntimu manyire tibuya na kiagore akorerero titi. Ike usiga. Umusubati umukungu gakorerero umwana oye kwaga sakogonga. Orerero umwana bw'umusubati oye gekuba. Lakini gakorerero umwana bw'umumura mugongo. Akorerero titi. Nyengwana kumanya mugongo nandi kunga umutiti. Titi. Mwana bw'umumura akorera. Tata abana baitu no twarerero megongo. Naba magukuru baitu. Umwana bw'umumura akorererwa titi. Mugongo. Oyo korerwa se kwani umwana oye. Yeibulita kokonki. Lakini umwana musubati oye akomorera kekuba. umwana musubati aye. Umwana musubati oye. Kinege gusi. Tenga no bwe alengo. Ikineke gusi ki alenga ngenjinde umaite na ndeke gusi ngire twaje kwana ndakiende. Taibo bisi. Mbia tungu kwana. Simu na bago kinaiga umwana na arengo le korokoro sana. Mwana arengo le korokoro sana. Abantu ekisongolero ngo cyabale bataba genetical weaknesses ose illnesses. Oroleria gete abantu abo cyababa bose ne kibalimo. Ose bare mara, ose bare ngenjinde. Kobutoro oroleri roria umwana taiborwa amanyingari. Bona bagusia bakurumba gwitiri baganga umusubati abana bagoja konora 10 oyo manya okurusiko. Egere ngonyuru riri ruruka bwate ngenjinde birecha binde kurageria konde. Onero lugota gutiriniza. Bona singenje kina kialenge kobanga umwana umwe wato komwaka. Nabo atamanyingao. Kwa musika. Manya kugwako umwana obyare tingyo tagira umwigo. Ogaro uyo obyare twanza gwata amanyinga amarito. Bono. Amasikani aliya gota gutwaregera na ya kuigwira abo mwigwa. Paka nayo korege ntasare. Tindi kugwaka. Chimbibi kina cyo mugusia de bona kina nde ngaya kinde turaya kwane aya ngakinde turaya kwane na wanda kwane lingana ili ase abategereri balengere linga ulinga giyarwa amanye amangana ya makura taiko dera we kurukunga ubuno butumani dere kurukunga ina daktari dere kurukuga no uyu ubunyaka dere kurukuga nega lakini obuli ase bisa kubito itaina ine na abolidi egente nti alengo abagere bakebwate abasigesi bakebwate abamanyi bakebwate aba ochiaba manyero yarenge maisomare ikia kuna be kali timo gesieri yona asoire nyumba gutule abakiari yona asoire nyumba abu matemba bwate mangana iyonga ono botomani koziki obotomani boka mbulinga ikiale nkepe kiale kuna bekire litimo liane gesieri na tu acheje manyata na yabo ngenda na bekire litimo lia sokuri bikabuchi ikinite usiki alenga Karatira. Ko chande ga to ga mamange. Wate waiga. Maita mangana na makong. Na ende mbia tunya beke mai samaro tumanya na ekia mangana ko genda. Igro yo gota ko mwana muigwa asenge chanda ke na manyingao osio yonde na bera nyarekane tari manyingao. No mugusi watere mba bwato gwanchera nonye kiari gete torochi ne bako nyabana be bare gaiga umuntu ngonchiro arenge omwana getanyoru kurusiko bare bare goitingane. Yo tainga nige tukiarenge ikebe aso mugusi nabo turagene twagenda chinga kicho igo kiarenge kiagera yo kurageria ni chimuma ono nyimuma ikas kera suru radio umuntu goja kubune kasi iritegenderera no yo taibuirie asamanyi ngayo komanyite nga musubati takurageria bana baye takoja na chimuma kuruso abantu bo batimuma nabasaje Aigo muchoyo. Abasaja bomucho umaite muma na be era na bonda aliye muma echa kubwata ka abana bane gusaba chukuru ikobona baguzi bakairana kotamanyiriri buya tiga no nyomo urusiko egere ka usigisa kukitenene Monga na kwana nange ngani. Ngane ndoje kwata kukwana gento gete. Engane yo moralia. Ya tiga kwana nguyo mtai kiro kwana nga. Moigwa tari gwakwa.
Osemwe gotari gwako. Osimbo no embone rero ngwaku bari. Moigutare gwako. Ingi atari gwakirwa. Umanye ng'ang'ina rumoyo ling'ana lindi lyonse ngautuika gotika gukwana kurumega gaiga. Ekere ikina kiagambire giasinyire pi. Ng'ina rumo goja gwikura. Bono uri mwari kurwana abayi mwari kurwanirira nyokoruma atenene emugutiga. Na oyo muntu nakwana ng'omwana w'omuswati akobera gekuba ibu murobera mugongo. Gekuba niki eng'encho yaye tumuburitira kingi tigangotebi nabwata bunakwana. Omwana w'omusubati igo mubwata gekuba ase eng'encho ere ngosokane ngogendare. Oyo bumura narira magegane. Oyo nere chinguru cyane ninjakwenia. Era agendere kuchukusi. Iga ebuno mungina umwana omusubati obona omusubati okomorera. Era ngobwata ase eng'encho ere ngogendare. Lakini omwana w'omumura oyo nere ongitete. Pakobeka mugongo. Oyo nere ngobeka mugongo. Abo omumuro ori abo nande ngosaba abo omumuro omutangi. Chinguru cyane amakweri ane gotindeka kwane. Ori nere gocha gontindeka. Wikambike mugongo. Omusubati ero bwata. Era nkobwata ngogendare. Nakabwata abanyene. Riswali ndiri kwambolije. Mwachu muligereria ni manyete na ukure bole sana. Ngiye konyora omungina kabwata abana naro konyora abegetari garioka naro konyora abegeregete rioka. Igo bono ori aberegete no mwana w'omumura. Ono w'omumura kirine chinguru cy'omuntu. Ori konyora abwata ko bokorioka oyi no mwana w'omusubati. Senge nje ngorusi bwari ko bakage agende. Lakini w'omumura ere goja kurubo kumega bono ekegusika tango koruma gega igo nakure bono ngotinde kale bono amenya gusika busio. Wikamorere magega. Titi. No anda bangina bali abaya nanje nakarole kindo maketomete mwababa. Umwana umame nero garalire magega. Toko bona ninche enanje tokorara usio siribirera. Kurumega nta ngomoro ingo garaliki kongirale. Lakini na mai think yabo garombeka bo. Usio. Uyu babo mama. Kwaruri. Bone kana aje tukunga umwana w'omumura akobera magega. Igende kikonya gokerengera linde ntabikotineta. Muvuri kuzenta no mai tenga inyo gukora akorera ande ngiba tugamba mangana ngiba. Lakini lero mbiye manu mako yo kaliriki. Obeke kwanire. Na ekero yikire ng'umwana w'omuswati akorera rubusio no bumayene akorera rubusio ogenda. Ogw'omumura magega ogokora kana kingorara ense ona akura ntambuka agenderera busio nera gikorera abo muswati kujubusio nera bayarire magega. Akile kusia kingo mpaka bone ko garabara. Bali apa Gusii bali babwatete chimbaratero chiabaise nabangina koro na bagokora. Emejinere bona igomuraria. Emejinere bona iga. Otagende yani otairo muigwe kiara. Lakini abale rende batanyorera bana nyumba. Ntoliko na bongo akubali. Ngwakubali. Omuigwa oli osogete ngina chiete oire chiombe gosayo kanyomera. Tokumwaka. Toliko kanyango chiko kotochiko tingicha magoko. Oigo tingicha magoko. Obwango. Singe ni chiombe chiangina onyomerete osikwalira mabere. Ando akomuigwa. Chiombe chiangina chonyo. Chibona chinganga ne chimuma. Muigo tali kwako. Nakigeko banga omuigwa ekero ngina totebona iga baba mbialite bona igange echiwe gonko yante imumuru minto talinje kuchikuira ngoli bumame mumuru minto nkoira kote mutebugeria ngoli yakundi akwera sana ali chombi jama munero yomera gendo nyebeke iskoli yae angoli ngoli yango Koikamwa temereri. Karatiga. Como temereri buronge. Karatiga. Engoli ngayego irwate. Ako rusia ngombe ya ituka minto. Sema muro mwabo ngina. Mumuro aire mbora nje musubati mwabo nyakundi. Oyo na ere mame. Oyo mwabo baba. Lakini bona tomatimbe cyane tutari kotokonya. Na ruri tuchambe cya mama okule tato tuchandire. Toko de ba tata mama nchukwa na mangana ra igastata usana akore kwangire wo to ko bangire kikusi to ko kore tere ngoli to gutigire sikugwa
tochikuyu musuto rike ngujiri kuye ng'ombe y'umusuto mokore ngori nyabo no mokurusia ya ng'ombe tokurusia ng'ombe ande ng'ombe ugutwane ng'ombe libori nene y'obukombe tori goji twaka mori rero chiamenchiro moire mobeka riziko motigo togotigara imane kanenga iwa ngorete kokoreba okogenda taiba muraba mwabo nyombe yose kina tigeire bosire ngori nanye kobera nyibeko utangase tobaso koiro beke bokiru na bana bisake abeke uchi abuke bokiriru aye kwana kogenda tena atigire ngori mwamame ande tereri manye koja kurusia ngori yani boya wano leka tu akino muraria umoigu gachi takogenda magoko masa niko mwege chuchu onye no mumulo mwisi egetua onye no mwana nyaruka ikiabere takogenda maga muigu ya takogenda igo bono weka weekend na aja mara 10 na mara 10 nchenda achekire wiki kwenda kwanya mame tu korwari wonderio mame gari koyomo gari koro kumaranga wonderi mumuro nyando mojo koro nyando bono eketu ari kubunge skuru ntwe oikatu ari kumnyokoro maya we chanda abana bamukogoti bachirega abana bamukogoti ominto oikembo tu ari kuri kere orde itu ari kubunga kuru skuru twamnyokire ochio emboli ero obutuko bwikenye oikatu ari kuri nani twamwanjite mpaka nararite lakini igo twamwanjite tumayete mame tubwate kende geko bagana bato korrego soliga nere bachi gotorigio mame no to gotoka igo bona amaskani arengo na amaskani ayo igabege tu chimbebe chyo mugusi chyo kwegerera omo Gusii igo chiare gwansira nyomba omukungu nyomi rwojirega na hatara nyomo diria asaliru achire kwarama mukonyero kabono diria ari nyomba oanza koerezwa kwegerikwa ndakyo bomenyo boko bagwansira inse mbaka igoro ekero goikaraste bono igomurari ekero gekinge bwate engenjo yekero gekengero ikyokarasta bwatera butagenda omutumoko mwanchi umurikire bono ngoja turi tokwane omugaka na bwate kira go isaransa omungine kero garenge go isaransa kero ngero kanyora ke bwate osina amagora atatu kende ke bwatane kende ke bwate osina komo gati aingati ya maskani arenga ora somugusi ayonsa se tunne ko bwate boigo ntwakwana igoro yo komenya no kubwata no kuya kumungina no mugaka na bwo no Oboamate aitoga ntukorigereria Oboamate Obuya asomugusi toska omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye Ndizi TV obwensu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nagokurengera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bw'ogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Enyagitari ya World Fit Health Center iyigo toka imejumbu chokisi nigekorwa bokorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesi nyagitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as a laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management,
supports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondobonke. So ngakitokera umuntu akira obisi ito to make sure ngatwa mwa device nutritionally ngakia kwirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukurwa na conventional medicine tutumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi twomonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A andi ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 nandi ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Omwana wembe bakatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye ntoke nreto no monju murigireria ingane ga twari gukwana umuntu no mbuno twakwana iga esimia ga kubutuko mugaga simia ga kubutuko mungna ka bwate simia ga soko chiziko ga gukwana gakwira no mugaga kamubuturo kuguru ina andagi kagira nezimia yu akwando chiziko mungna na ba mwanyinga itegete paka muri yaga kwa usiga muisondega ama mochanga yarenga ubuno mugaga zo mungu muralia umuntu ko esimi omaite ebinte by'abasongo batoleteire paka twegere nganga kitoko bitumeka ekiagera taibo gimagwarenge bo mugusi ingenche migia naenda maskani esimi ko yakire muri na muntu nde abako matenga kora nche esimi yakire katika nkwane toko yimukirio ko kwanza kwana liko kuoga na bera nyalekane nga tubwanje teliogi nande nabera nyalekane mu muntu ingo tukwana n'ebintu bya bobisi ona magana na arabo bisi na kito no eneke uzike bwate literi nga bobisi na agosikiri na koiro bobisi ubu na atire butyari kinkwira na bucha nkyo kolete resigi nande na kwa maskani kusina maskani na agosika na magana yango kwa na toye igo ayenge kwa yairira ko bamabe ngasi njo na benda butyari abera bene liubiruka pono no ina basongo ekero bala ya mubawo kwana nesimi kero muri abantabange tego kwana lyoka rero nkuri nule gali okogenda Nairobi ematatu kwa mana goika keroka oyo mwikanze ko mesimi yacha kinga ya omana kwanza denga nkeri chonde nkwira nandi gocha mure keroka kwe mana kwe bolinga kericho aiga nkericho tuli ora bolinga ankeroka tuli tai kericho ani tuangainereria mapinte bingi umuntu yo mana ko babeke matatu ye mure kericho ne chikonyora nesi abantu gochibusi abu uri wagete simyote abanga ya njekero na akanere nga yarengi nkericho endo ulinge keroka umusi abantu gatoka abusotiki bone na tugumye umusi abantu bere sotiki ndundu kona kuchali ya sotiki geko gara ntoma yetingericho kare uyo ngeri yare ngingi aho kora na sotiki na kiama na uta kutusinyira umuntu kare umuntu mugaka amasikani gakurukurwari awocha aikirane n'inkayaye igarenge kurangire kurwaria na kichombe kikirega umwaka gase umwaka kagocha ataraso muchi aikirane urangiria egere no aba bari nyombo murugi oya na abana nundure ngo bakumanya ngumwaka oyocha igo karwazo rwo umuchi buno mugaka tigagocha ngara to kusyokira nyomba to wechoba ni gocha mwaho aho nkyo wechoba ni gocha nkyo tageti oracha rendo nyole go sabana bao abaswati abaisike no bari na nyomba agaiga mbaye kolera neti bono kwerore ebireche bino binyare kai mbwerorera tibwerorera egendo kiale kogera bakuru mbale gukwa high blood pressure heart attack mbata gite kwerorera
Mbiya banya kuigwa lakini mberorera. Okoigwa gento kagu no igwa kagu no igwa achari ya bere rugura tenga muna kwerorera. Amaene. Achari nja abantu ba 10 mbakwa. Iyo koigwa lakini bwerorera gento kalipa kiko chande. Mono. Ono bagaka mbali guchandika mono. Mbali gukubwangu. Waka mbali kuengenta. Lero to gukubwangi kyagere simi guchigocha onye Esimi yo mungina yagirwe. Boyanita iyo. Naji kurara ligiriye imwaka. Inkonyora muntu musaje waka namuganyirira. Yareba imule ko gwakire simi. Boni George ningo, George nyakundi. Ucho ndenga George nyakundi mu muro minto. Mu muro mino. Ngazole. Ngiakona ko gwakire simi yoka. Ona mpaka tutu ale ngijo yogo tumeke binte. Igo mugaka na kigara kagachire ago chakurangale kurwara ubo no cyomba kiri wono cyanywa mache. Okwegoristu. Okwegoritu. Enginjo yae no goteye abantu nakira. Nakira. Nakire bono. Nakire. Nakimotoro kita yezikoga. Okwegoristu. Okwegoristu. Lero ko kolega si Nairobi. Kwa mana wasoi matatu gosegali yawe nywe ko gochigocha. Kwanywa nena liagenete kominu. Wajite saa 10. Yaro maite ba kominu chinsa no nyei sana. Kwaganya saa 11, 12 kwe saa 1, saa 2. Ata maite ngango chole. Umana gocha ro morembo. Bono ko muboli na yoko. Ngiyenda gerere nkuri. Na maite ngango chole. Ese giansero. Tebyo morugi onga nchirande gocha ituko getengocha. Lakini tiganda kubolia. Aro sietu kiyae mapema. Tiganda rakubolia. Inki yako goro muntu abagaka sikuzi ko goro muntu angu cyara goro mukae tari komo tebya komo stukana nakire. Nkoja kuumira. Ngoja kuumira. Omanyete tuasomire. Abantu aba tuasomire twabukamire. Tuasoma kisikuru kire mixed. Nejerorere. Nyamwiri. Ngwara rana nabiyeka. Ono rero mbura nkaranse nyumba. Umwana umana kuruwa aliye nyaruka. Wako murango hodi karibu. Oswabuti. Wewe ndiye baba Mark? Nilikuwa namtafuta. Mark hayuko ama yuko kwa room yake, wacha nimuite. Mark kago changu mnaangalia kuna mgeni. Mark mnakuru wali yako rodi nyarukerie musani oye kwanza kwatetemeka. Lero kusitata kinyaruka na chichigocha. Ama ngana onchurizi. Kinyaruka na chichigocha. Na chichigocha kulibia bana aba muda. Ama ngana onchurizi. Wono muntu ndo umaite na muntu ndara kusalilia. Umuntu ni nabara achuta kiti kukusalilia nyuma yawe. Amana kulika mangana sesi miyenga naende uchoche ona echa itwanyo yalenge wanza ochikulira umuntu ligiti gakuru ku Kennedy echa yalenge wanza oyo ndo chagenda nakilio lye gikakirie enzi yingima amaena lakini umuntu taranyu chaye onde igata etikukusalilia muchi nkikiagera ogwaji kuchie kisimi ya mura waka mura ochire roche ora sesimi kana ki ningo mwakere chi message wasa WhatsApp igo kwari gutige simi sikuizi aba chanja aba password kwari gutige simi eria mangana itu kwari ko yaro umongina na ya chai kwari ko yaro ndatara kwanenga nejo umongina yasokere kuchisiko o nesimi ko kwano iranire yeko njegente ko murari gento ndakwanire nekero twateba nyure ka twachagete topic twachagete nga amasikani no gwegenu ni Ching'injo cy'omugusii ekere wikira bono yaikire abamuraba bane ngora rukoponi ekegori ketari ne chimbu cy'omugusii okonyora na ubanyite konyagochokora chisimi nande ekero konyora umugaka akonyagochokora isimi y'omunginoye mugako yina yatakali murungi na mungino yonero kobise simi tigo abeke simi mesabu umakaje anyibugata nande simi yatakali to basa kubugata ya esimi yane ke yaje nkonya pokea numaka wata ketene bafugala umungina wata keto chire roje ibiago chokana kwana nene no nyore ngumukungu titakikumanya nje nyombande numaka naye biba kwana no mungino koma eto mungino tutoka kumanya na egintu gekogera nanda abantu bakale uno yomtate abangamba ali gukwa atifelia pressure chisukali echo na sengenja maite ngomonginone no monginone na enchira nere yekwegwa amuyo mtate abanga ngankorosi ali ngesa kurusiko teninkaroje seito indoje seito abagirangura bungate yabasinanga nande nje ngo bateba kitabikiyaho
gose minto ime tata gabwata abakungu batano enyigo na bogereria arwete abakungu batano abakungu aba batano mba moisa ngo mwana ko bakwete lakini ntato minto nambiarete nande natulindete bia bono nande tachikuisanekera mung'inoria bang'ina abaye batano lakini agatebiwa ng'a abang'ina mbare mpaka bona abakungu abana mbare abiarete ase chinyomba gete bakondukwa nande batuanjete bagotoroka abang'u abo lakini babiare tu na tata arose tigesa kumuna akuana abiarete emejitare konyora bana bamura kwarolesha tabonye ona ere simbera umugambi uyu na ruko biari to ruisirwa rulero goro mpaka rwabitire che gaso nyarebe kabiara bamura abatu sigete buna bamwabo igo bona bagaka bakare mbabwate chimbuchi nandekero umuntu agatinga nayo kulinda nyarebe mukungu tari kwira miyoro igoro akana mukungu tari gukana chochi mumuro mino kule bwenyombende tatigeti mwana mumura tineniga sakwao nando mukungu yakumanya ngobono yo nere na iru nero kondenda mpaka nkule amasikani oiwe ne kenyoro kiabo gaiga lakini kana rusitu kuseito nyangago ndetete wana najira na iru bosire kana nyangago achira ngakibona ngokora nere nabongo musika muno makora nere mwa masikani yaye lakini abale rero kokale na chocha tale tasukali yo kwerra chira cho nyanja chira sabusire chira chumira nyali ro burwire okule sagiri yakale yo umamira iga bantu bakale chingenjo chingiya babwato kwegena nambegena nete nandi kana mete ngacho chikachire kuchiabo njikusa nangate igento kene no mukungu ari kolenda ni nyoma yaye otera gutotera nga omukungu mangeni ari gusike nyoma yaye gwetera begete bitinga kune byo bege obekeire bitinga kole nyomba mwao omaite nga tato nto ominto kaji ko andali kusacha batera tubarwana sigisi na batende wina oro munwa bagusi bagote to chikolendo omusacha na oma ugora ntebetinji omusacha igakwete nyomba lenda abana baye lende bintu byaye mukolere gasi yaye litakire yo mukungu akanya nyomba mwaye lendo mugako olende chingenjo chiago omukungu ogwekunga musacha kenta aretire bintu byago bino bya nyomba gose chinyenyi gose obosi gose chumbira byoso muntu ago jaje gonza banga inga engombe ne yanyanga nero bulite nera go jasa bakore amwe ebintu mbire byabagaka bare umwaka ari kusaba ne byabanya lakini rero mbako wozi odana wote chibando nyanja metoli 3 ngakikwarugete nakibwara bwambe mwana wazo ile chikoni chibande chinago rite igora mikorokore 3 tokaruka igora nchintu arugete mara otorugete nikibusi bwaera nonye gwachite gutara wono tomaringa abana mbaragira ranchi mwana naje na musanyi oyo twaruga igotagete ngari oro twaruga bakungu nababo twaruga bono nakundu bwangire bono yaikire igo nesa taburi no bosi bwaera bono yaikire ninje nimbwata abana umuralia abana abakimbwata nije maite jarabune ekuri umwana oyo musaje ojire nguji wakagaro ojo jisbaka ndanya wakama jese bagwaka onyole cyaye banyure nje ninganje ntiringe ndagira buno mukungu enyombe igo tongeti masikani yana nande toma etinga ninkolendere bana ibile bibyagalire bono gwachakira kwenda pako gwachire mpaka sisimiana okunya kuliga ibintu ebisini ningo wake ningo ngake ebicha yango begeto ne yango oyo ningo ebiche nanyero dikwanyore kwa gose WhatsApp kwaranya kundi kwanya kuliga chikali chiweta nakoliga yego ngaki oyo wete pikipiki ndaro yose oyo nare gose kwanya kuliga kwanya kurua maiso umuntu ngokure bosa stress asinga njore nito mukungu omukungu oyo ranoli ayino yo kwimo kwajine kurabi kwajine wakama chechibara nuntigerete ngombe nokwate injini kabwato omuntu obwate chinsiaga chose bine nabwate ngombe kunya kwana chinsiaga ngo natagete chinsiaga kwanya ro omuntu ayiwe namba yani chenguru kunyanja kurwasegete chinsiaga kunegwata imoni kangwata gete gakina atagete tata bona ngakia kota kanyore namba ya moralia ngakia kota kanyore namba ya kana inje ndara changa wasinini abakungu bamaite kwegerera abakungu usikuligere kurwe ebukwenjenu omukungu
nachiete natigitwa keiga gati una Adamu kanyaro kali kwana nengiti bagakaria matunda akareta makwezi abakungwe bamachite kubikana eskuru bachiete eskuru yemo ekirasi no mwalimu basometi noyo esimi y'omukungu kalentu abwate esimi mukungu karure sobo gagocha gache ko korosie gisako mwaka amorete akuna megisako ndwabwate esimi ose korigereri chisimi chinyinge chiri chibwate ebikongo rwose 10 ebikongo na bakoruka password n'abakungu musaje ere gechwarite yaye gabo abegete ose ni password yemo naendo mukungu na bakorigereri igoka getengo chiari gereti kumbe na ngo chirogora ari gereti api mitese yao kwabeka onye tige gabo osoiro abandu tige no ene rongi ngwesibyo gochi kebeti kyao yansere kororwa ngikere ime oina kanoti akamana wakorusi na ndi wasinyuko mboli na amanoti nawe atatano ga na kiara atatu abiringa yagenda koko muboli otebirina odochina no muibinde na ende omanyete kena manoti ari ngo ni atano na ende gwaja mbaka naro nyumba gwatire wesibi bona atatu mwaka rendo munya gwakirigo to bolirende mocha nyoro bukima kare siminjare ngo bono ege siminero kare ubonya ko bumbware ngoro nakyo mukusiare ko nyomera abakungu mpaka batano bono igoko nyoru umukungu gabwate umusaja bw'enduki epikipiki agwakire simio jo muigo gesona muirasegete neba sana ne abutko nabakumuyyo muirasegete amanyeto bobisi bwonspi oboli abasaba tosigita abechipikipiki orataro romara ibo bobisi babakungu bayi igara oyo mutumeti botuko satano akamuirasegete nenda akamuirani naenda goja basanga gae getuo bate umate mukanya rebe gojana na mukoba gochia segete satano ya botuko na konga besengia haya naro bisaruni banyo ara message ko yikuna tukie ya sereke haya aro abalero kalemba bwate simba okoraibo nonye bakwegerera naro baka naro chimoisonde omukungu okore gasi agakubaka gekembeo akageteta agwakera umusacho oye nere ngokorari gasi nabana nyaktari nabaira nyaktari tuikaranste ga tumebese na ngore dia muisi musara mukambura ngokorari gasi abana indeli kwabne lia ngakirega ebeso munyoke kurwa nabana nyaktari bakari bono ika abakungu babeire abasacha n'abasaja babera abakungu mbebe nchiyo chimbebe nchiyo cyari kuiranirwa kyari abakungu basaruo bongo n'abasaja barokiwo bongo babo musaja na kikale yarenge na musaja uriyo nyometo mukungu yomeka bachireke neke orokoro rutoko bwata igatoko musa akobanga na gesiri taza uno chingoro chia baka ako chibuna gata maruga kegeni gesareke chimbe benchiro abakumbuika bamanyena omusacha agakurwana sigisi masai bosoba arwane potende takonya kuligereri komutukolia namba kungu barenga bwate ekenege Ching'Igekero cy'Omugusii cyari koleta omurembe osomuchi nayo nyekoroche na chinguru nechi nyinge kawo mugakori bagarete nyamesanjwa arete Oboamate ageita bisero na Rogoro akorere nyamikorogoto gosinyageita akore omuremboje tagonya kumubwatina nakorera segete gosi naye takomubwatia wanze gosoka lyo chombonye chiarwe tweche seino muri kwagoretu no yate amra agore agaja bogetutuga tukamorera mabira ojikoja ukungane geso tukamoreta todo chikokorera otwa twans tegotebanga Omugusii igatete chimbebe chiae kare akora obwati amangana yenyumo chimbebe chiatire
oboiri nyomba gaigo nganga ky'abantu kimbebe nyomba byonse byatire igo nonyene ngaki yomu swati mu sachari koko kimbebe kyatire tayero uri koga ngati kuri mu sacha asingincho yogo training za kukiria begene tingo training za kukyanyare n'abantu bari kurangira ninga umuhumuro yorenga ukuri ekyare bintu mbiro mukungu atangire gukora mukungu tari gutiri umuyo tari kurabya tari kwagaja nyumba tari kugitambago tari ngikonyenya omukungu motakana moraro munanda no umuntu uri gikuna gaira muna tuliga umuruche uratire ndinya ndigeza kwaiti abagaka barangirania bakongire barangira na munginonde nakimumanyi tumunginuri igwa umumura kimuru cyayi ora korebo bayiti mbusire osiro ito bayiti joji nyakundi urangiri bayiti no nyanja bayi no nyanja nyanja urangiri nyanja ebrano rotu mumuru mino nakwita ego munati getomuchi cyombe ikomikire chingoko isano abana bwatembangana igaye wano twakiri kwikaranza muri abagaka tware nayo ratinigeza kukya kyabusire kwa yule umuruyo uzaba riba barangirwa muhako ino nere twabyo gutineza kyabusire bas asaba ngina balia asichinkoro cyabo beraka ndo kintu bwato muhaka ikinyoro gisibite nere nati ni muntu ndigeza amasikanye kabisa Ero gochikogorrokia bintu biri byaturuge ono tai chombe kiri muno igo bako kotebino onya kire 10 chimenteke onya bana onya nyomba kerenke ya bachwene tai imetinyire rase ya ikeire chombe kire jote ngaka mbe konya bwa chigari bere mone ya ose onia matukata ataraire bintu linya gukwa tigete byatirimo kire bakana kasi no amangana ya chakosokera kurwa abasacha mbe sigeti baro rulinya nyagusirana n'ibintu bitkondora kurwa n'ibintu bitkondora niba bautkomenda waterabo these were boundaries this was an institution musi ya begete nyagusire rumukungu yo ukwerero amanyete ngano musacho ukule tindiwe takobayo igakuru kunga omutakanwa oyo mumukana taigukanwa gakira abageni bakirenga tinabwate mumanye mumurumindo abageni bakire ntabwo atakende aswagweri namwe musiremburi nyanyira bagenda taigukanwa takanwa oyo no mutakano monchi muri mbye muna soko sanga muna into ase mu rubere w'Ching'Igekero cyo mu Gusii twasangira mo nayo twimanyiriya mange ekara twanyora yokuruga iga asense mejega ya manga aiga bono mwanyagetinge asense mo yenyumba yegekoro buna twa wate nabagaka nimaete buna ase mukubiye bere yaitire kwa bere kokubwati ayonsi nabo kwimanyiriya mange igoro yobuya we amate nabo igona maskani ase ya amate tomirane mukubyo gocha buna botambire tera n'enkoro ka Vincent Nyancho mu rubere Ching'Igekero cyo mu Gusii bye bye. Omwana bwembe bagatebye omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menyete ngalero unabale mangaye Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na boko tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Oboamate, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite koda ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi omuremi giata ekampani ya Sidco nigigo kumanya iguru y'ichimbusuro bwate echo chikwama bwango na chitari kurwara buna SC Duma 43 SC Duma 490 embusuro ya SC Simba 61 nigigo konga bwango igibwe tamarweire nige kurwarigesa egatiye chiguniye merongene gwike merongene na isano chichi kilo emerongo kianda aseke